te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Palemia mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono, e i ai le manatu o lea ua saoialo le tautega ma le taligasua a le Palemene mamalu i lenei ituaso. E i ai foi la le talitonuga ua maua le faasiligamalosi e faaauau ai tatou galuega o le tatou valaauina. Faafetai i le Atua i Lana foai ma ana meaalofa aua lenei aso. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Ofisa o le Fono mo tapenaga ma le tautuaina o le Fonousu a le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea saunoa lau Afioga i le taeao ma le taimi ua sola e faailo le faagasologa o le tatou galuega. Faamanino foi le utiuti o le taimi o felafolafoaiga a le Maota aua le Tala Faatatau o le Tupe o lo o lauliliuina nei. Mo le sologa lelei o a tatou felafolafoaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lea ua tulai ai e faatu le lafo e faapea, Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1) mo le suia o a tatou Itula Fono mo le aso Fono lenei ma a taeao e faapea, o le a faaauauina a tatou Taualumaga seia aulia le itula e 1:00 i le aoauli nei, ona malolo lea ma toe tauaofia ai i le itula e 2:00 i le aoauli ma faaauau ai seia tolopo i le itula e 11:00 i le po a nanei ma tatou tolopo ai i lenei aso. O le lafo lea lau Afioga ma le faaaloalo lava. Faalua e le Afioga i le Minisita o Tupe faapea foi le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Alagaoa o le Fiafia faapea foi le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Fesili po o le a faamaonia le lafo. E finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. O le a faagasolo le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. Ae le i tuuina atu le avanoa e faaauau ai le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mai Falealupo, na o ni vaega taua e fia faamanatu atu e le Nofoa. E tusa ai o tatou Tulafono Tumau, e ao lava ona ave le faalagiga agai i Afioga i Minisita ina ia faataua tofiga faale-Malo, ae le o le taua o lona suafa e tusa ai o tatou Tulafono Tumau. E faapena foi ona fesoasoani atu i nisi o sui usufono e le i saunoa, e faapena foi ona faalupe le sui usufono ina ia agiga ai le mamalu o le itumalo, ae le o lona suafa. Ma le agaga faaaloalo. E faataatiaese Taualumaga o lo o malologa o le taeao o lo o saunoa le sui usufono mo Falealupo. O le avanoa lenei ou te tapa ai lau Afioga i le sui usufono, o le sui usufono tamaitai, e faamaea mai lau saunoaga. Faafetai tele mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E latalata faaiu foi le tautalaga a le sui usufono. O le malologa o ou tautala i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faauma atu ai se tala a Falealupo i le Matagaluega lea. Ma le faaaloalo lava. Sa i ai i aso la le mea o le medical clinic i o i Falealupo, pei se tamai falemai foi lenei sa i ai. O le taua ia ona e siisiigata ia matou tama ma tina matutua, fai si mamao le mea sa i ai ia le falemai. E oo foi lava i le taimi lenei, e tele mea o le leaga o le auala, tau sue ni auala taavale. Se i silasila ifo lava lau Afioga i le Minisita pe mafai lava ona toe faaola, toe fai se clinic laitiiti lea. O le taua foi ia, e mafai ona asiasia i latou ma fai ai siaki o, tulou le Maota, siaki o le suka, o le faamai e masani ona aafia ai, aemaise lava i tama ma tina matutua. E faapena foi i fanau laiti, aemaise lava lenei vaitau o le tele o faamai eseese. Tuu atu i ina i ou tafatafa pe a mafai. O le taua ia ona o le matou nuu foi o lo o i ai ni tamaitai fomai pasia, e mafai lava ona fesoasoani e faia le tulaga lena. Ua ou oo mai i le Matagaluega o le Matagaluega o palota. Malo lava auala mai lau Afioga i le Minisita, malo lava i le Ofisa Sili ma le Matagaluega mo le galuega fita sa outou feagai ma outou, lea ua maea le galuega faiga palota. Tuualalo Falealupo faamolemole, se i silasila ane lava i agavaa e mafai ai ona palota se tasi i lona itumalo. Ia o agavaa ua masani ma silafia, a e matai e te palota lava i le mea o lo o i ai lou suafa matai. A e le matai, e te palota lava i le nofoaga o lo o e aumau ai. Ia, tau atu ma le faaaloalo lava, toatele ia o tagata o le matou nuu sa le mafai ona palota i Falealupo ona o le mea lea, e le ni matai, ae palota lava i Vaitele po o fea lava le mea o aumau ai. O le faigata ia. O le mea nei o le matou nuu e ese le faamanuiaina o alo ma fanau. E uma loa le aoga tulaga lua, o le aoga kolisi, faamanuiaina lava i aoga e ausia le Iunivesite i Upolu nei. E le mafai la ona o usu mai i Falealupo e omai i aoga. E omai lava i inei, aumai ai foi la ma matua, sue ni fale i inei, nonofo ai, ae aitaumalele lava i Falealupo. Uma loa aoga faa-Iunivesite, fai foi laia ma galuega, tulou, fai ma le aiga. Nonofo lava i inei i fale mau totogi ai i inei ma o latou fanua faatau. Faigata ia la ona faapea e palota loa la i Vaitele i le mea lea e nonofo ai, ona o le loto lava ia e fia tautua lava. O le ala foi lea o le tautua. O le tele foi o i matou nei e faigaluega ma nonofo i inei, e o lava i Falealupo pe taitasi tailua i le masina. Ae fai foi fonotaga o toonai ma atinae a aiga, ae le masino ai foi faalavelave. O le tuualalo pe a mafai, mafai ona toe silasila lava i le itu lea. A o le a le mea e le faapea ai, a i ai lava sou pito Falealupo ae e te nofo i inei i Toamua po o Faatoia po o fea, ae e finagalo lava e te palota i o, e se mea e le tuu ai le avanoa? Ona e ese ai foi lou faasinomaga. O le tele ia o tala faanoanoa na oo atu foi, le mafai, fai mai leaga o lea matou te nofo i inei, a o lea matou te fia palota. O le loto nuu lava o le tagata. Ia aveifo la i aiga e matai le tama ae le matai le tina ma le fanau, uma ifo ua eseese ai. So o se Tulafono lava e pei e mafai ai ona e afaina ai ma feeseeseai ai ni aiga, e le se Tulafono lelei. It's an unfriendly law. Silasila ane i ai pe mafai ona fai. Tuu i le finagalo malie o le tagata. Aua o le pei ona ou fai atu ai, faafetai lava foi i le aufaigaluega, sa malamalama lava i latou sa fai i ai. O matou nei e o lava, e fai foi matafale tulou, e lolotu lava i Falealupo, na ona talia ai le toatele. A o le toatele pei ona ou fai atu, e lagona ai lava le latou faanoanoa. Ou te le tio i le aufaigaluega, e le o outou, ae ona o le Tulafono, e mafai ona silasila ane i ai. Ia o le isi foi mea sa taua e latou, lea la o le a fai mai e te palota i le sui i Vaitele, tulou lava, sui mamalu, ae fai mai, o le a ou le iloa po o ai, a lenei lava o le a ave i ai, maumau le palota, tulou. Ae leai se, e le o i ai foi se loyalty i le tagata lea e le o silafia. Pei o mea na e tuu atu i autafa o le Afioga i le Minisita se i oo i ai le faatatau. Le Matagaluega o Faamasinoga, galuega e taua tele foi ia te au. Sa i aso ia a o ou resitala i le Faamasinoga, faatoa uma mai le aoga mai fafo. Sa i ai le circuit i Asau, e le i gata i o i Tuasivi, na oo mai foi i inei le faiga o faamasinoga i Asau nei, i le itu Asau. E latalata, e taua ia ona e latalata i le matou nuu. O le mea nei e fai faamasinoga o Fanua ma Suafa, faamasinoga o faasolitulafono, o tagi foi nei i le va o tagata ma tagata, e o mamao lava i o i Tuasivi. E masani ona ou faalogoina, ia lea na matou o atu nei ae le oo. A o le mamao ia, e tasi ma le afa itula e o atu ai, o atu i le pasi. O matou foi nei, e tasi lava le pasi e o atu i le 5 i le vaveao. O le faigata ia. Tuuina atu i tafatafa o lau Afioga i le le Minisita pe le oo i ai, tusa pe tasi i le 2 masina se circuit. O le taua ia, ona omai ai lea i i, e faigofie faamasino ai taavale, a o matou i inei, e taua lava le i ai o se faamasinoga i le Itu Asau. Legal aid o lo o faaaogaina e manuia, e taua ia o le fesoasoani nei a le Malo e totogi ai loia mo i latou e le gafatia le totogiina o se loia. Faafetai i le auaunaga lea e faaauau pea, tau tuai laitiiti lava ae faafetai lava i lau Afioga i le Pule Sili. Oo mai lea i le Matagaluega o Fesootaiga, tele ia o vaega, fesootaiga aemaise le Pule Faatonu, tele ia o vaega o Falealupo e drop ai le signal. Taua o le black spots e le maua. O le mea nei, tulou lava le faafofogaaga, e oo lava e tamoe tamaiti e tuu le telefoni i lalo o le niu lae seiloga e tuu i o faatoa clear e vili mai ai, ia ona fai lea o talanoaga i fafo. E oo foi i le 2AP e fiafia tama ma tina e faalogologo ai, e le clear. Ae i ai ia mauga laiti ogatotonu o Falealupo, mafai ona avatu e faatu ai se pou, totogi lelei e le Digicel ma le Vodafone se seleni, ae taua ia e afaga e faaaoga. O le mea nei e oo loa i o sue solo se mea ia maua ai se fesootaiga mai ona o le le lelei o le signal. Digicel ma le Vodafone ua ova outou faasalalauga foi nei, leai lava ma se aoga ia i matou pe a le clear. E le fia faataua foi e nisi ia outou telefoni fou taugata. O le community service obligation foi lena a le Vodafone ma le Digicel, tulou le faafofoga a le Pule Faatonu, se i vaai ifo po o latou ausia. A leai, faataugata atili le latou laisene. Matagaluega o Taaloga, taua ia o le Matagaluega nei, Matagaluega o Sports and Recreation, tuu i luga le level. Ua iloga Samoa i le tatou Manu Samoa. Po o le a foi le tulaga e oo i ai le taumafaiga a alo ma fanau, se e taua lava le tatou taputapuai fiafia, tatou tatalo, ae ia faamalosiau ai foi ia i latou. Faalima ona avea au ma sui o le tatou Malo i taaloga nei o le tenisi, tulou, ma le tagapolo. E le se mea e mama ia i matou pe a sauni se aumalaga e o. E mamafa ia, ona o lea o lo o i ai le tapuaiga. A o le tele ia o taumafaiga e tatau ona mafai i ai e le tatou Malo e fesoasoani ai. O le matou nuu foi e talenia tele tamaiti i le taaloga lea o le volley, ae le o lava ni tournaments e o ai le fanau, ona ia, mo le imakapa se isi motu e o ai, la e fai le tournament i Apia, la e fai i Tuasivi. Se mea e silasila ane i ai le Matagaluega, pe mafai ona subsidize ia fesoasoani, a fai ni tournament fesoasoani i pasese o i matou nei e mamao. O le a foi se finagalo pe a oo i ai le faasoa a le Malo, se mafaufau, e le o se taimi lenei. Taua ia pe a i ai lava se tatou matagaluega, se tatou Institute of Sports, se faalapotopotoga e patino lava. O la e i ai i le taimi lenei ou te iloa. Ou te iloa la, te manatua lava le tala i le atunuu nei o Australia, 1980 Olympics, na o le 2 gold medals a Australia, na matuai taua le matamuli o Australia. O isi atunuu e laiti latou population, ae na o le 2 lava pe ne aua. Fausia loa i le 1981 le Australian Institute of Sports. E oo ifo i le 1984 i le taaloga Olimipeka, 24 auro a Australia. Tasi lea institute ou te follow ai au, o le tele o latou, ia e tele tupe a le atunuu. A o le fausiaina o sports, so o se ituaiga sports, faamolemole silasila ane i ai. O le taua foi ia o le amanaia ma tauia, reward i latou pe a maua ni pine mai taaloga nei e pei ona ou taua. E le moe lelei e saunia. Vaai o lea sa uma nei tatou taaloga sa uma atu nei, sa ou maua lava le faamatalaga o le a tauia, e taua ia, leaga e tele ia o le taimi. Ou te vaai atu e 380,000 le budget a le sports, faaaoga faalelei, develop foi. Faamolemole aumai nisi tournaments i le Itu Asau. Matou te taumafai lava i le matou touch, o le tag e ese le talenia, ae manaomia lava le faaleleia atili e sii i luga le atinae maualuga, e sii i luga le level o le tatou taumafaiga i tatou sports. Matagaluega o Leoleo, faafetai tele, le malolo nei ma sa sala foi le latou auaunaga tau mai latou. Faafetai tele i le Komesina na mavae atu nei Auapaau Logo Tino, matau ia le galue malolosi, lau auaunaga matavela, faamanuia le Atua. Faafetai i le Sui Komesina ia Tau Samuelu ma la outou vaega. I le Aso Toonai ae le i oo i le lotu tamaiti, sa aafia ai se tasi o fanau a lenei nuu. E oo mai i le taimi lenei o lo o i totonu lava o le ICU, faatoa viia le alofa o le Atua, faaleleia. O lea na faatoa maua atu le tala ananafi ua maua i latou sa i ai. E taua ai lava patrols nei a outou Matagaluega o Leoleo, 10 e 12 i areas nei o lo o i ai. Faafetai lava i la outou taumafai foi i le itu lea i laau faasaina. Ia o au nei e te i ai i totonu o faamasinoga i le tele o taimi, e lagona lava le faanoanoa. Na amata o taitasi tasi, o le taimi lenei, vaiaso uma lava, molia i latou i le faaaogaina o le aisa tulou. O isi taimi, e i ai augalii laiti, fesili e toafia le fanau? E toafitu, a o lea o le a ave e loka. Talofa e! Faafetai i le Ofisa o Komesina o Leoleo, taumafai ifo i lena pitoau. Matagaluega mulimuli, Matagaluega a Tupe. Ia e le vaavaai masei. O le mea foi ua leai se vaipanoa o le atinae o Samoa e le i oo i ai, malo le fai o le faiva. Ua oo lo outou faatatau i so o se itu lava. Tasi lava si mea e fia paia e le sui usufono o Falealupo. Taua mai ua stable le inflation rate. O lona uiga ua tuutuu ifo e le alu la i luga. O lea ua taua. Aisea ua $100 ai le tau o le pusa moa? Ua le toe mafatia e le toatele. Ne i tatou faamamafa i fuainumera, ae tatou vaai lava i le tulaga o le tamaoaiga o ni aiga ausage. E a, ua lelei le solosolo o le aiga, ua gafatia pili o aoga, ua mafai ona faatau nisi mea aua le tausaga. Fiafia tina ma tama, ua lava le faasoa. Tatou vaai foi i ai faamolemole, ia alu i luma le tatou vaa. Ia o le a seu i fanua le sa o le matou nuu, faamaui foi lou vaa, muli ai sau faafetai i ou aiga, uo ma e pele ia te au le aiga, ona o talosaga ma le lagolago le faatuaoia a o saunia le faamoemoe. Lou aiga sa Aeau i Faleolo, Aufusia, Amelia, Nive Peseta, o ou aiga uma, aemaise le nofo a faafeagaiga, lagolago mai ma tatalo mai, faafetai. O e na lagolago o lo o aumau i Upolu nei, atunuu e mamao, faafetai na malaga mai, viia le Atua mo outou. O la outou faamalosiau foi maua ai le lototele. O ou aiga i Uenifou, lau Susuga Tesele ma Tine, Tulu Auau ma le EFKS, faafetai. Aiga Saleavai, faafetai. La outou pule lea nei ma atunuu e mamao. O ai ea le tagata ua outou manatu mai ai? Na o lau tatalo, tatala e le Atua faamalama ana faamanuiaga mo outou uma. Lou tuagane o lou rock o Fuimaono Leiatau o le Sa, Junior ma uso ma tuafafine, Seiuli Elisara ma aiga pele, ia aemaise le tama o le aiga, Aumua Fesolai Clark Peteru ma le fanau, Tuitoga Palataau, Miracle Kirky, Lage ma Tusitala. Faafetai i le Atua i lo outou faalototele. Ona oo mai lea i le tagata sa ia taumafaia mai lenei faamoemoe. Ua afio i le lagi, o ia ua mau atu, ua uma foi feau, si ou tama. Papa, this is for you. Honorable Laeau Peniamina Leavaisita, faafetai. Give mom a hug for me, aemaise Uncle Misa ma Aunty Lauao, lau Afioga Fofoga Fetalai, Afioga i le Sui Palemia, Kapeneta, Minisita Lagolago, aemaise le mamalu o le Itu Agai, mamalu o le Maota nei o e uma ua aofia, tainane le faafofoga mai tatou atunuu. Ulufia i le Agaga Paia lau usugafono i lenei aso. Faafuluina mai le lagi le tofa paia ma le faautaga fetuutuunai aua se manuia o Samoa mo a taeao. Lafo i nuu aina, nuu le aina se lape o le faamatalaga a le sui faatauvaa o Falealupo. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai, faafetai le saunoa faatamalii i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o lea ua faafofoga le Maota aemaise o le tapuaiga mamalu a le itumalo, malo faafetai malo tapena. Ua na o se fautuaga lava a le Nofoa, e manatu le Nofoa na te le ulutoina le tofa i a outou afioga i sui usufono mamalu, ae o lo o tuuavanoa atu lava i le umi o a outou saunoaga ona o le tele o saunoaga o saunoaga faataupou. Peitai na ona soso atu lava i a outou afioga ona o le taimi ua taoto mo le tatou galuega atoa lenei, ua na o le 6 aso e talanoa ai le Tala o le Tupe lenei, ona o lo o folau le tatou Malo ma le faagaoioiga o tulaga tau faalavelave tutupu faafuasei i le taimi nei. E ui o lea, taoto atu la outou tofa faatamalii. Ia, o lo o avanoa pea lava le Maota i se saunoaga a nisi o sui usufono e uiga i le tatou Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Ia, e matau atu le Nofoa pei ua faatutugata le Maota. Ia, o lea ua maua atu le sui usufono mo Vaimauga 3, o le sui usufono mo Sagaga 4. Sorry, e faasao atu le sui usufono mo Sagaga 4, o lea ua foi mai lou sa. Ia, ua avanoa le Maota mo lau saunoaga. O le tama na solisoli le alofi i Vaifou ma faaifo le vao i Pousea, aua le tootooalii ma le paia o le aiga Salevalasi, na usu mai le sealuma o le pae ma le auli o le laoa i Fagaapiapi ma le Matuaigoa. Tuufaatasi o la loto e ofo atu lo la soifua mo le galuega a le Atua seia oo ina penisione ma malolo. Talofa ua tofafa mai tiasa, ae le galo lo la fitaituga i taeao faapenei. A pelu ma fua o le levaga, fua o le malo i le levaga, e manatua oulua i lenei aso. Ou te le masalosalo i la oulua tapuaiga a o alofaiva le faatauvaa. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lenei avanoa faaauro ua aumai se i faaleo ai se finagalo o si ou itumalo o Sagaga 4 e ala atu i lenei lauga mua. A o faafofoga le Maota o Samoa o lo o maimoa faafofoga mai. Ou te muai faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia maualuga ua malutauee ma malutautupu i le Maota nei. O le Maota lava i Tiafau o le moto tauave aua upufai o le Malo o Samoa. Talofa, talofa, talofa lava. Ou te manatu o lea ua maea ona e fusifusi lapalapa o Malo ma momoli i Fogaa na musamusa ai le Sagalala. Ua maea foi ona faamua le viiga ma le faafetai i le Atua Tolutasi Paia o lo o faavae ai si o tatou Malo, aua o Lona lava alofa mutimutivale ma Lona agalelei o lea ua tinipao ai le uto e pei o le faivaivai. Ua tatou fesilafai ai i le magafetau e pei o le upu ia Leutogi Tapaatea. Ua tatou tofutofuola ai i Lona agalelei e pei o le tala i le vai o Aiga ma Luatua. Ae tatou inu malie le tufumalele i faamanuiaga a le Atua e pei o le vai nai le siu o le fanua o le Tuamasaga. O le tala e fai ia Paiatea ma Paialala, fai mai ua togo lelei malama ina ua fotu pule faiva o tama ina ua ola le malaga. Ia tumau pea i le Atua lona viiga e amata atu nei seia oo i le faavavau. o Samoa ua uma ona tofi, e afua mai i le tolotolo i Saua seia paia le fafa o Saualii, i ona pa sopoia ma lona faavae tumau, o ona tia vavau ma le faavae o upu popo, o le faavae o upu taotooto, o le faavae o upu tuugutu ma tuutaliga, o le faavae o measina sa afifi ma tauimalu e le au puputoa ma le au faitaulaulo a le atunuu. O mea ia sa teufatu i aai o finagalo, sa matemate i ai Samoa ae ulumea fatufala i le aufaitofa ma le aufaiuta lenei ua folasia i malae. Malo mau ia le igoa ipu a Nafanua, ae tafaitoa outou mamalu ma outou paia taulagi. Talele ia outou tupua sa, o tupua tausi, o tupua tumau, a o lenei ua malamagia i tumutumu pupula i tupu ma tama a aiga o Samoa faapea fetu aoina o aiga. Le mamalu i tootoo o le aava, o tootoo o le manino, o tootoo o faleupolu o papa, o faleupolu o tofiga, ae tainane faleupolu o foe ma le tapuaiga a Samoa ua potopoto. O lea ua faiumu titiu faiva o le apaga ina ua toa le ulula i le sa o le Sagalala ina ua alii le matagi. Ona ou faapito fua lea i le moana aua lau faausogaseu, fai mai o manu o le tuasivi e fagota i taifanua, lea ua fetaui ulumanu e pei o le tala i le lagi i Malofie, ua tuti atu, tu atu tonu le lupe a le tamaloa. O i ai le taofi, ae ou te le i laasia mauga ma ou faasau i atululuga, pe ou te laasia foi le paepaevalu o le maota o le Tuimanua e pei o le tala i le papa o Fialogo, ou te matuai tapui lava le tapu a Tupou le sava e pei o le tala i le aloalii aua le taotolima a Galumalemana. Ma ou faapoipoi lilia faatuvanu aua e faigata lou solituina o le paia ma le mamalu maualuga ua malutauee ma malutautupu i le Maota nei. Tulouna Tiafau o le maota tauave o le Malae o le Faautugatagi a Samoa, o le malae e lipoi ai upufai o faigamalo tutoatasi o Samoa. Ou te faatulou atu aua le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Palemia ma Afioga i Sui Palemia. Faatulou atu i le afio ai o a outou Afioga i Tamaitai ma alii Minisita, Minisita Lagolago o le Kapeneta faapea le paia maualuga o lena itu o le Maota i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ou te faatulou atu foi i lea itu o le Maota i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga i le Sui Taitai ma le mamalu o le nofo a sui usufono a lenei Itu Agai o lo o agaia le Faigamalo, le itu o lo o puipuia aia tatau a tagata, le HRPP. Ou te faatulou foi i le afio mai o lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu maualuga o sui toatasi o le Maota. O i tatou lava o lupe faalele o itumalo faapalota e 51 aua le Palemene o Samoa ma ona upufai. Tulouna le susu o lau Susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, faapea lau Susuga i le Satini o le Maota. Ou te faatulou foi i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, le paia maualuga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Ou te faatulou atu foi i le faafofoga tapuai mai o le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo Tutoatasi, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. E faatalofa atu foi i a outou Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma a outou Masiofo. Le paia maualuga o le Ofisa o Faamasinoga, i le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili faapea alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Afio lau Afioga i le Peresetene, afifio a outou alii ma tamaitai Faamasino o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, tulou lava. E faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu pele o Samoa, e afua mai le Mataisaua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. O le paia lava lea i le afifio o Aiga o Tupu, o Aiga o Nofo, o Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, i le afifio o Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, le usoga mamalu a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatalofa atu i le susu o lau Susuga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono a le Fono Aoao a Ekalesia Soofaatasi i Samoa, ae a le paia maualuga i taitai o fatafaitaulaga e fia ma le aufaigaluega totofi a le Atua, o i latou lava o ositaulaga o lo o faanonomanu i le Atua mo se manuia o Samoa ma ona tagata. Ou te faatulou ma faatalofa atu foi i le paia maualuga o faigamalo a nai o tatou uso i Tutuila ma Manua, i le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, le Fofoga Fetalai ma le Sui o Maota e Lua. O le paia lava lea aua le Faleagafulu, o Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, o Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, o Faatuiolemotu ma le Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. O paia na o Samoa o lea ua titi tonoa ma tini tauao i le Maota nei. Nuunuu atu ia ia Tumua ma Pule ma faleupolu o tofiga latou te tausi vaatele. Tulou, tulou, tulouna lava. Ae se i ou liliu ane, leaga e faigata le tapuaiga a si ou itumalo pele o Sagaga 4 Saleimoa. O Saleimoa ua masani ana uputuu ma lona faavae papa. O Saleimoa o le aiga e tasi. O le paia aua le afifio o Aiga e Tolu ma le nofo a Maopu, afifio alo o Sina, susu alo o le Malietoa ma Usoalii, maliu mai lau tofa i le Tapunuu o le aitu tagata na faialaga i le Tuamasaga, lau fetalaiga Luatua o le Vaiula ma lou Ailaoa, le Gautaala ma le mamalu i le Faletolu ma le Siuolefanua. O paia sauoo na o si o tatou itumalo e afua atu i le fuafua ma le fagavā seia paia Niuvai ma Mataale, e afua atu foi i Paepaemanini seia paia le fanua o Satomai. Ae faapitoaugafa se faatalofa i le nofo a faafeagaiga taulagi o si o matou itumalo i so o se fatafaitaulaga. O faafeagaiga taulagi a Aiga ma Luatua o lo o faafalelemalu ma faapunapaulia aua se manuia o si o tatou itumalo. Faatalofa atu foi i le susuga i le alii pule ma le mamalu o le aiga faiaoga aua le Kolisi Maualuga i le Maluapapa. Ua faamalo le soifua manuia, ua faafetai le fai tatalo. Ae avea ia lenei laolao faapitoa ou te momoli atu ai le agaga o le faafetai tele ma le faamalo i lou itumalo ona o la outou tofa tatala ua filifilia ai lou faatauvaa e ala i la outou palota. Ua avea ai lou nei tagata ma faipule o le tatou itumalo mo lenei Paeaiga, e fofogaina la outou tofa ma se finagalo i upufai o si o tatou Malo. O lea ua tali le fala na lafo i luma mo le atutalaga. O lau pule lea ua toto tetele, ua ou pale laei ua ou pale laei i faatua o eleele. O lau pule lea ua malie le faaaloalo, ua faafetai le faaeaea, ua faafetai le amanaia. Ae so o se faiva lava e sii ae tapuaia, o faiva na e manuia. Sou itumalo e, o le a se malosi ma se faatauvaa o le a ofoina i ai ma le atoatoa aua so tatou sao mo lenei Paeaiga. Ua uma ona fai lau tautoga i totonu o le Maota lenei, ma ou te talitonu o le ta tautoga foi lena. Ae ou te faalagolago i le faamalosi mai o le Agaga Paia e maua ai so ta lototele. Ae sau ia ina alo i lau tapuaiga mamala, mapu ane ia i Niafane ae lafo le taula i malolo e pei o le tala i le sa o le manua o le Sagalala. Ia au le Atua ma lau tapuaiga. E le faagaloina nai ou uso sa matou tausinio i le faiga filifiliga a si o tatou itumalo. Ua faamalo le onosai, ua faamalo le lavapapale. E taaalo lava tama a o le uso e pei o lea fuaitau. O la au nei, a o la oe a taeao. Ae afai ua afe mai se finagalo o le tatou itumalo i le faatauvaa, o tatou lava lea. A o lau tapuaiga ma lau tatalo e manuia ai o tatou faiva. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faamanuia mai si ou itumalo. Viia le Atua i lou tulai mai e faafoe le sa o le Palemene ma le Fonousu a Samoa. E le tau selu atu, leaga o ou aao e paia e i ai lou taeao, na e taliaina ai le Ekalesia Metotisi ua ao ai nei Samoa. Ae tau lava ina ou faamanatu atu, e muliai ou aao na taliaina le talalelei, ae na muaimalae ou lima ma le launiu na ola ai Samoa. O sasa na o le taunuu mai o le talalelei. Ou te ioe la ma ou talitonu, o le a paia lau faatofalaiga ma lau tautaiga o le Maota Fono o Samoa. Ia faamanuia le Atua i le tulai mai o lau Afioga faatasi ma le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ua ausia ai foi se matatia fou i le Maota i se tina muamua ua tauaveina le tofi o le Sui Fofoga Fetalai. Ia faatumu mai le lagi la oulua tofa, ma ia maua so oulua finagalo aua le faafoeina o le Fonousu a Samoa. Lau Afioga i le Palemia, e ui lava o le tatou le faatasi, ae momoli atu le faamalo, ua faamalo le pale, ua faamalo le tauatai. O le igoa ipu o le tamalii o le matou itumalo, e tauasa i fita ae mapu i manu. Sa e tauasa i maila e fia i faigata ma fita, a lea ua tali faaaliali le lagi, ua filifilia lau Afioga i le Palemia e avea ma taitai o si o tatou faigamalo i lenei Paeaiga Lona XVII. Viia le Atua i lou tulai mai. O le ala i le pule o le tautua, ia faamanuia le Atua i lou tulai mai. Ia faamanuia le Atua i le tulai mai o a oulua Afioga i Sui Palemia ma le Kapeneta ma le mamalu i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lau Susuga i le Sui Taitai ma lenei Itu o lo o agaia le Faigamalo ma sui usufono mamalu uma Tutoatasi. Manatua, o le tatou tiute faa-Itu Agai o le faatupulaia lea ma faatumauina atili le taua o faiga faatemokarasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, ona maua lea o se mapusaga o le atunuu. O le tatou tuualalo, taulagalaga i mea lelei ma le lagolagosua e le faapaole, ona faaosofia ai lea o moegaluaga aua se manuia lautele o Samoa ma ona tagata. O le finagalo o le Atua e pei ona toe faamanatu mai e le tatou Alii Faaola, ia tatou fealofani. Manuia tele outou faiva faa-Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le a le toe faatali i se isi taimi le lalagaina o le upega a le tamaloa Tuamasaga. Ua ou talitonu ma le atoatoa i le saunoaga i le Afioga i le Palemia i le taimi o le faiga palota, e le faaituau le faigamalo na o itumalo sa lagolagoina i latou. O lena foi le amiotonu ua matua lagolagoina e Sagaga 4. Tatou te oo mai loa i le Maota lenei, ua tasi Samoa, e leai ni faiga faapati. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moemitiga nei ma saafiafiga a si ou itumalo, taoto atu i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, o ni motugaafa e mafai ona fili faatasi ma le tuitui o le tatou sa folau, aua se taeao malama ma se taeao sesegi o Samoa. Muamua, se ua faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma lou auvaa mo le Tala Faatatau o le Tupe ma le Paketi Tau Faaofi. O lea e i ai le manatu, e tai foliga lava o le paketi lea na outou teena faatasi ma le Itu Agai na mafua ai le palota faatopetope. Pau le eseesega i le matau, o le eseesega o tupe pau deficit o paketi e lua ma le autalatalaina o le faaaogaina o tupe maua fiscal revenue e pei o tulaga masani o paketi. O le fesili, sa outou tauva i le palota i luga o anavatau sa faitau mate, forecast, ae faalagolago seia mautinoa le tulaga o lo o taoto ai tupe maua pe a maea ona outou silasila lea ma le totoa i tulaga tonu o lo o taoto ai tulaga tau tupe mai le taimi o le Malo Tausi. Lea la ua maua lo outou avanoa e vailiili ai tulaga uma nei. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, e mafai ona e saunoa i le Maota pe mata e mafai ona faataunuu uma tautinoga ma faamanuiaga sa outou ofoina i le taimi o la outou campaign i totonu o le 8 masina lea ua faatulaga mai e faatatau o le tupe i le Tala Faatatau o le Tupe. Afai e leai, e mafai ona e saunoa po o a anavatau o le a ave i ai le faamuamua. O le a se 2. O le a se pasene o aitalafu ua faatulaga i totonu o le piliota o le Tala Faatatau o le Tupe pe a faatusatusa i tupe maua mai le tamaoaiga i totonu o Samoa le GDP? Ua mafua le fesili ona o le paketi o le 2024/2025 o lo o faamauina e $90.8 miliona le tupe pau, ae na o le $40 miliona na maua mai a tatou donors e fesoasoani i le deficit. O le popolega, afai o le a faaauau pea le le gafatia e Tupe Maua mai a Ou tatou te GDP. vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa, ona o se fautuaga mai le Nofoa. E tusa ai o tatou Tulafono Tumau 78, e le faatagaina se sui usufono ona faitau le lauga aemaise o lauga faataupou. Ae mafai lava ona e tagatagai i ai i vaega o lo o faasolo i ai le tapenaga, ia ona saunoa lea i ai. Ma le agaga faaaloalo. Faaauau le saunoaga a le sui usufono. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le popolega, afai o le a faaauau pea le le gafatia o tupe maua mai a tatou GDP, o le a faapea lava ona faatupulaia ai le faateleina o tatou aitalafu ma avea ma auala e atili pau ai i lalo o le tatou credit rating faava o Malo. Lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fesili agai i le Minisita o Tupe ma le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. Ua molimauina le tulaga faaletonu ua tulai mai i aseta tetele a le Malo, infrastructure e pei o falemai, o Ofisa o Matagaluega a le Malo, o eletise ma isi vaega o lo o faalagolago i ai le tautuaina o le atunuu. O i ai se fuafuaga a le Faigamalo e faataatia sana polokalame faafaigapaaga ma nisi o overseas donors po o investors e faalagolago i ai le toe fausiaina o nei infrastructure e ese mai a tatou donors masani. Afai o lo o i ai se faamoemoe i le tulaga lea, o le a le ituaiga o faigapaaga relationship e ono faaaogaina, ae faapefea foi ona faatupulaia se naunau o tatou overseas investors po o donors e faatupe le investment ma maua mai ai se faasiliga talafeagai. Ua mafua le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona e foliga mai e le o manino ni faamatalaga mai le Paketi Tau Faaofi e ono iloilo ai le ituaiga paaga e tatau ma onomea aua lava puipuiga o aseta umia tutoatasi o le Malo ma aseta umia faa-State Owned Enterprise faatusatusa i aseta umia saoloto. Lona 4, ua i ai se pasene faaopoopo i totonu o le Paketi Tau Faaofi e faaagaaga mo se siitaga o totogi o tagata faigaluega a le Malo ina ia taumafai e foia ai e o tatou tagata faigaluega ua lava le tomai ma le agavaa i galuega i Samoa nei mo galuega faavaitaimi. Silasila lau Afioga, o le Samoa ma lona natura e sailimalo mo aiga, o nuu ma le galuega a le Atua. Tatou te fiu e taofiofi mai o tatou tagata faigaluega a le Malo ua loa tausaga o tautua ma ua mai tagata faigaluega a le Malo ua loa tausaga ma le agavaa i tomai e faatino ai galuega pe afai e pau lava lea o le mea aoga o lo o maua mai galuega o le tausiga o le aiga i aso taitasi ma fai ai faalavelave e aunoa ma se vaegatupe faasili e faavagavaga mo se lumanai faaauau ae a le atinaeina o le aiga. A o le faafitauli ogaoga e sili atu lona matautia nai lo le tupe, ua motusia ai mafutaga ma fanau, ma taitaiina sese ai le toatele o alo ma fanau a Samoa i taaiga ua tutupu mai o faalavelave e oo lava i le maumau ai o le soifua. E le o asa le faafitauli lenei i le tele o atunuu o le lalolagi e le na o Samoa. Pau lona eseesega lau Afioga, o galuega o lo o gasolo atu i ai alo ma fanau a Samoa, e le o ni galuega faavaitaimi, e le o ni galuega tumau. A o le tele o nei galuega ua saisaitia i le tele o Tulafono ma aiaiga faapisinisi. E uma ane le 6 masina po o le 9 masina o le pemita, e le i uma lava ona totogi le aitalafu na tapega ai le malaga. O le fautuaga, afai tatou te naunau e atinae lo tatou atunuu mai le tomai ma agavaa o lo o i totonu o Samoa nei, ia solomua i le Malo ona faatulai ni fuafuaga tuutuumamao e mafai ai ona uunaia tagata faigaluega e tuuatoa lo latou tomai ma commitment e aumau ai i Samoa ma tautua si o tatou atunuu. E mafai ai foi ona taofiofi mai le agavaa ma le tomai lea ua solo atu i fafo pe a talafeagai faamanuiaga tau galuega ma lelei le faiga o tagata faigaluega e aofia ai ma totogi talafeagai. Lona 4 lau Afioga, ua le o toe po se silafia o Samoa atoa i le aafiaga ogaoga o tamaliiaga o tagata Samoa ua fanau mai le soona faasaoloto o upega tafailagi, le social media, o lo o pulea mai fafo, faatasi ai ma le saolotoga o tagata i le gagana, le freedom of speech, ua tafili saunoa ai le anoano o tagata mai le pu moomoo o lona lava siosiomaga, ae ua avea ma auupega e talepe ai le avatuli ma le avafatafata o le va o le tapuia ma le agaifanua a le Samoa i le Samoa. O le lui a Sagaga 4, fofo nei le manua ae le i siimai, tulou lava le Maota. Fausia vave se Tulafono Tau Faaofi e talafeagai ma lo tatou soifuaga faa-Samoa. O le tatou talitonuga faa-Kerisiano, o tatou sootaga vavalalata faaleaiga Samoa, se i tau pupuni ai le mataga ua aliali, ae polofiti ai lava na o i latou e ona nei ituaiga o pisinisi o upega tafailagi po o platforms. Pe faatauvaa lava lo tatou atunuu i le vaai ia i latou e umia nei upega tafailagi, e le avea lea ma ala e nofoai ai lo tatou Malo Tutoatasi, ae puipui o tatou aafiaga uma mai nei ituaiga o pisinisi. Ia, ua manatu ua lava ia motugaafa mai si ou itumalo, ae le mafai ona faagaloina le faafetai mo nai ou aiga uma e le gata i totonu o si ou itumalo ae faapea foi i atunuu e mamao. Ua leai se mea e gata ai le loto ua malie, ua malie le papa i galagala, ua malie foi le faatolotolo a gatama, ua malie foi le taelega a tausala. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Faamanuia tele le Atua ia outou uma. O si ou aiga, si ou toalua ma si au fanau, faafetai le talimanao, faafetai le lototetele. Tatou faafoi faatasi le viiga i le Atua, aua o Ia e ofu i viiga ae le o tatou. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu i fanua le vaa o le itumalo lenei aua so matou sao i le Tala Faatatau o le Tupe e pei ona folasia i le Maota. Ae ou te faamalulu atu, ma asu atu vaimalu i puega i lau Afioga ma le paia o lenei Maota, aemaise Samoa o lo o maimoa faafofoga tapuai mai. Pe afai ua i ai se pati ua sala ma se gagana ua le tautamalii i la outou faafofoga, faamagalo mai lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou taumavae i lenei aso, ua lava lava le mavaega a Iesu i lona ausoo. Tatou taumavae ai, ia tumau le fealofani i totonu o lenei Maota, ia tumau le fealofani o Lana Fonousu, ia tumau le fealofani o Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea foi ua faafogafoga le paia o le Palemene e tusa ai foi o le tapenaga. Faamalo Sagaga 4 mo le saunoaga, o lo o ua taputapuai mai foi le paia o le itumalo, faamalo tapena. Ia o lo o tuu atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e saunoa aua le tatou Tala Faatatau o le Tupe, ia aemaise foi o saunoaga faataupou i latou o lo o sauniuni mai. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu ua tulai mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa ia ua avanoa le Maota. Ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo e fesoasoani atu i lau galuega. A matau mai, e taua tele lau faasilasilaga, e taua foi le finagalo o le Malo e tatau ona vave a tatou saunoaga ona o lo o i ai le fuafuaga e fia vave faamaea ia le tatou paketi. O lea la ua toatolu ia sui usufono o le Vaega nei, a o la e nofonofo uma le lalolagi toatele a le Malo. O lea la ou te tuualalo atu ai i lau Afioga, ae a pe a e finagalo malie ae tofi faamalosi mai latou, tofi faamalosi e fesoasoani mai ia faalogo lelei i le mea lea ua saunoa mai ai le Sui Palemia. Aua tou te le usitai, ia outou usitai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o tulaga lava na o le tau faasoa atu o saunoaga a le tatou Maota. Ia o lea foi itu o le Maota, ia alofagia mai foi le galuega, tatou galuega e faifaatasi. E ui o lea, ia o lea ua maua atu le finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, pei ona outou faafofoga foi le lafo, ia ma le taimi e manava ai le tatou galuega i lenei aso ma le aso a taeao. Ae o le a lafo atu ia i le paia o le Maota, o lo o ua avanoa le Maota mo se isi sui usufono. Ia, ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono o Gagaifomauga 1. Gagaifomauga 1, ia o le Minisita Lagolago foi o le Matagaluega o Tiute. Saunoa ia lau Afioga i le sui usufono. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae ou te le i folau i siu o matagi pe faatutila lou vaa i le tafe o le au ma le sousou o le vasa, pe ou te fagaepu le vai faamalu o le Lilomaiava, fai mai o le vai na tofuola ai Samoa e tofugalo Toga. Ae ou te le i sopoia foi le ala magotogoto i le paepaemaa o le Tuitoga, e muamua ona ou lalo ma sii se maa, e faigata Samoa o le aomamala, o Samoa ua uma ona tofi tofa. O le ala lea ou te faatulou ai i le paia o Samoa, paia i Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae manatua i lou loto upu tuumumusu a lou tama sa seei le nofoa o lou itumalo, o Lavea le itupo o le lua. Fai mai a ia ina ua ou matai, atalii, o fea e faatalolo i ai le suafa? Aua ne i galo, aua ne i galo na aami ou ilamutu. Aua, o latou na e tapasa ala, le ala lea, le aiga o Sa Tuga ma Sa Pusi ma Sa Fee, omaia, omaia, omaia se o tatou fuli le masei, ae laga le matofi se i faaavanoa le ala i le malae o Malau. Leaga ua paia ua mamalu le Maota, o le Maota lava o le faautugatagi a Samoa, o le Maota o faapena ona lufilufi ai lona tamaoaiga. Faapea lea o se tala lavea, faatulou le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, faatalofa foi a o i ai le Palemia i siiga gasegase i atunuu mamao, o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi. Talosia i le alofa o le Atua ia taulu taulu, vave se taimi faafoisia lou malosi, toe taliu mai e faaauau ou valaauina. Faatulou le afio o lau Afioga i le Sui Palemia aemaise le Kapeneta, aemaise o Sui Minisita Lagolago. Faatulou le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Sui Taitai aemaise o sui usufono mamalu o le tou Vaega Faaupufai. Faatulou foi le afio o le Afioga i le Sao Faapito Sa Tuimatagio aua le Foe o Samoa, aemaise o sui usufono mamalu uma o le Palemene o outou na filifilia mai i le filiga a le atunuu ua mavae atu. Faatulou, faafeiloai ma faatalofa Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e fia o le tatou Malo, o outou o vae ma lima aua se manuia o Samoa. Faatalofa i lau Susuga i le Failautusi o le Fono, Sui Failautusi ma le mamalu o le Matagaluega o le Fono. Ou te faatulou i le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma le Masiofo. Afio foi Afioga i Sui Fono Sui Tofia ma o latou faletua. Afio le faatulou le afio o le Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai o le Faamasinoga ma le Susuga i le Resitala. Ou te faatulou i le talasa o le Talalelei, le afifio ma le susu o faauluuluga o Ekalesia Kerisiano e fia i Samoa aemaise o le lalolagi atoa, aemaise o le aufaigaluega galulue o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa mo nei taeao malua. Malo le galulue. E le faagaloina le tapuaiga a o tatou motu i Sasae, le afio o le Kovana Sili, afio le Kovana Lutena, afio le Peresetene o le Senate, le Fofoga Fetalai o Maota e Lua, paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatulou i lau maimoa faafofoga ma lau tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se tala lavea i lou itumalo. Le itumalo o Gagaifomauga Nu.1, tulou le afifio o Sao e Fa ma Aiga Sa Umala, Le alaalatai o le Pouniu ma le Faasau, lau tofa i le alii o le itu, lau tofa i le tulafale. O oe na mua i malae o le matuagatogi o le vai o le Nofoafia. Ae a le nofo ituaiga ia Safotu. Afio Taito ma ona alo, susu Aiga Saumalao, alaalatai o le fetalaiga i le Tauasa ma le Lauti na Laulelei. Faatalofa i le afioga ia Patele Petelo Une o le tama o le Matagaluega, o le tama o le motu o Salafai. Afioga i le Tiakono Pasi, afioga i le Tiakono Konelio ma le faletua. Faatalofa atu i lau susuga i le tama toeaina o le pulega, lau susuga Tanielu ma le faletua ia Siataata. Ae a lau susuga i le tausi Matagaluega ma le faletua, lau susuga i le Epikopo ma le faletua, ae faapea foi augafaa pae a le Atua. Faatalofa atu i le feagaiga a si ou nuu i Manase, lau susuga Piula ma le faletua ia Faimetonu. Malo le galulue, malo le soifua manuia. O lo outou faanonomanu i le Atua, aua ni agaga se tele ina ia tauagaina le itumalo mo le Atua ma Lona finagalo. Lou itumalo e, faafetai. Faafetai i la outou pule na to, lea ua ou tulai ai i le Maota o Samoa e faatauvaa e le atoatoa lo outou auauna. A ua outou filifilia, ua aumai lo outou faatuatuaga ia te au. E le galo, e le galo i ola. Ae lototele lavea e tauave outou i le tofa ma le faautautaga, aua ou te ioe ma talitonu ua outou lalago faatasi ma au i le faamoemoe. Ua maea le faiga palota, o le mea lava lea ou te mimita ai i lou itumalo. O le aso e uma ai le palota, uma ma ni Vaega Faaupufai. O ai le sui e tulai e lalago le nuu, lea na faaalia i le asiga o au i le matou camp. Faafetai i lou itumalo, ua outou tulai lava ma faatino o le moni o lo outou alofa. E le mafai ona galo ia te au le afioga i le sui usufono le tina ia Faimalo Kika Akau Stiles. Sa tulai le nofoa o le itumalo i tausaga e tele ua mavae atu. O le faaumiga o lou suafa o Faimalo Toa, Malo Toa, Malo Toa, ua malo tau. Tele ni atinae lelei, tele ni mea taua sa faatinoina i lou taimi, e le galo lau auaunaga. Agalelei le Atua a o i ai lau Afioga i faiga malologa. E manatua foi nai uso ma si ou tuafafine sa matou tausinio i lenei faamoemoe, lau Tofa Lavea Iulai Tupai-Matuna Fiso Lavea, faapea foi lau fetalaiga Timu Iakopo Timu ma le tuafafine ia Tumele Sua. Ia malo le tausinio. E pei lava ona fai atu, ua uma le palota, omai tatou opogi faatasi le nofoa o le itumalo, tatou tauave faatasi ina ia manuia Safotu ma Manase. E le faagaloina tupu ma tamalii, faleupolu o faletua ma tausi o saoao ma tamaitai o malosi o le itumalo o lo o ee ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai i lo outou tautua aitaumalele, ua manuia Safotu, ua manuia Manase, ona o lo outou sao taua. Faamanuia le Atua ia te outou. E le galo le mafutaga a Safotu i Ausetalia i Sydney, Australia. Faafetai i lo outou agalelei Lavea ma Lavea, Lavea Epa ma Lavea Anipale Seualuga, faafetai. Aemaise o tupu ma tamalii ma outou uma sa agalelei mai. Le mafutaga a Safotu i Niu Sila, i lau Afioga Peseta Alo Tamaalelagi Savea, aemaise foi o le tou mafutaga, faafetai le agalelei, faafetai alofa. Mafutaga a Safotu i Brisbane i Ausetalia, lau Tofa le Tulafale Lavea Faavaeoalii, lau Afioga Peseta Manila Wilson, aemaise o le mafutaga atoa, faafetai o la outou pule lea, e le galo Afia i sona vao. Faamanuia le Atua ia te outou uma. Ona oo mai lea o le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i si ou aiga, lau Afioga i le Sao Lavea Tovio o lo o ee ma papaaao i Niu Sila, aemaise foi o nai ou tina ma outou uma lava. Faafetai i lo outou lagolagoina o le faamoemoe, aemaise nai ou aiga i Ausetalia i uso ma tuafafine, aemaise foi o lou aiga i Safotu, le aiga o le Aufilu Smith, ia faapea foi lou aiga i Poufa. Faafetai Lavea ma Lavea ma Lavea, faafetai i lo outou faiuso. O au nei, ia, po o ai taeao. E le faagaloina le faafetai i nai ou tina, tina matua ia Siona tapuaia faiva, aemaise si ou tina Mom o lo o i Safotu o lo o tapuai mai ma lau le losolia. Malo tapuai Mom, malo tapuai. Aua e te popole, sau loa i Fono ae le misi le alu atu i Savaii e asi oe. Amuli se faafetai i le toalua ma le fanau. Si ou toalua, ia malo faafetai Han. Sa e tali pisi papa i peau lagavale o le vasa, a o tapena lenei faamoemoe. Tele taimi sa lagona ai le leo o le musu, ae sa e tuualalo ma ave i le Atua. Lea ua tau manuia le faamoemoe, faafetai ia te oe si ou toalua. Toe tasi lava se pei, faatau neusevae mo le uuna. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o le faamatalaga i le Tala Faatatau o le Tupe ua folasia i lumamea. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, le Ofisa Sili ma le Matagaluega o Tupe. Malo le galulue, utiuti le taimi ae maofa ma ae le tala o le seleni ua outou faataoto. E le tagisa le lauga a Gagaifomauga. A fua i se a? Ua uma ia futia ua tea, a lea ua tuu atu le poloketi i outou aao, lou itumalo ma o tatou lima e lufilufi le tamaoaiga. Ua i ai lou sao ia Manuvao i le lufilufiina o le tamaoaiga a le tatou Malo. Ua uma ona faaleleia o malumalusa, tolu auala galue, lua auala galue Safotu ma le auala Manase ua tausaga. Na ua faatino le fale komiti fou a Manase o moli, se ua pei o atunuu i fafo le va tolotolo o Manase ma Safotu. I moli alu le la, ta nei le palolo, ua fai ai evaga a le autapalolo i lalo o moli ia. Ai o le ala lea ua tau leai se i'a i le matou nuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua oo lava i malumalusa, ua oo lava i maota o galuega, faatino uma i le piliona, i le miliona. Le auala i le vai ma le faaleleiga o le vai, fa faleaoga i Safotu ua faaleleia atoa, fa faleaoga, lua pre-schools, lua primary schools. Oo i ai le faasoa a le miliona ua lelei atoatoa. E le toe manaomia e Safotu ma Manase ni tupe mai le Matagaluega Aiono, ia monomono mai ia au ae au le matua i le itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava o lea, e le o po se lilo, o le falemai, falemai o le itumalo, falemai na fausia lava e le Gagaifomauga, le Gagaifomauga 3, 2 ma le 1. A ua vaaia lava le a oo ina tumu pepesi faamai e le ofi, e le ofi. Moomia sina faatele laitiiti o le falemai, ia ma tulaga o vailaau pei ona saunoa nisi sui usufono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Minisita e ana le Matagaluega. O le isi vaega sa faatinoina e lenei nuu, o alii ma faipule o Safotu, le faamamaina o le matou falemai, se i tulou, ia fafo o le falemai ma le tino o le fale. Sa maua atu seleni e ala atu i le tusitupe a le Fono Faavae. Ua alu ai alu ai, pe 3 masina talu ona tupu ae toe tu ai le vaitaofi. Ona ou suesue lea ma saili. O le tali na avatu, fai se laisene faipisinisi o le Fono Faavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Minisita o Soifua Maloloina, na o le tuu atu lava i ou autafa. Tefa le tauala, silasila ane i ai, faafaigofie mea a Samoa aemaise o le tatou Malo. Lua o tautalaga e ala i le Tala Faatatau o le tatou Tupe, lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o le vaega lea ua i ai le alititai o Safotu, ia ua fai lava sina faaletonu, moomia lava ni taligalu. Sa faaoo mai i le Paeaiga ua tea nei le tusi talosaga. Faamolemole lau Afioga ona o lea e fou le tulai mai ma silasila ane i ai, ae ua manaomia se galuega vave, faaleleia manu e le i tafea uma nai aiga o lo o ee ma papaaao i le alatai. Tuu atu i outou autafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei lava ona fai atu, o nisi vaega o isi Matagaluega, e faamalulu atu pe a faapea o le a le oo atu ai le lauga a Lavea, leaga o lea e faaaoga le tatou poloketi o le miliona. Ona faapea lea o le matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma le lauga. Agalelei le Atua i lau Afioga, o lea foi e te tali pisipapa aua peau lagavale o le vasa. E le faigofie, a ia e taofi pea iumau iumaea o lou valaauina aua le Nofoa o Samoa. Faamanuia i le Sui Palemia, le Kapeneta, faamanuia foi i Sui Minisita, le Taitai o le Itu Agai faapea foi le Sui Taitai, le Afioga Sao Faapito, ia ma sui usufono mamalu uma o le Peresetene. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai. Ua lologo faavaatui le Maota i le saunoaga matagofie Gagaifomauga 1, o lau Afioga foi o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tiute. O lea foi ua faafofoga le itumalo, ua e pai lava i tolotolo faitaulia ma tupua tausi o le itumalo. Faamalo tapena i lau Afioga, ia faamanuia le Atua i lou valaauina. Ia, ua tatala atu pea le avanoa mo nisi sui usufono o le Maota e saunoa, o lo o avanoa mo le taimi lenei. Ia, o lea ua ou matau atu ua tulai mai Salega 2. Ia, saunoa ua avanoa le Maota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ou te le toe faloina le afaloloa, pe ou te toe sopoia le sami ulaula. O lea ua uma ona papae lalago paia o sa ma faiga o Samoa, paia faale-Malo, paia faale-atunuu. E manatu le sui usufono o Salega, o le a le toe oo i ai se tautalaga. O e faapuupuu lava le tautalaga o le fia faasaoina o lou taimi. A tele na sina 5 minute. E se i muamua ou oo i si ou itumalo, paia ia Salegalua, paia i Malae o Fetoloai ma Vaivoliai, e afifio ai aiga Samoeleoi, afio ai aiga Sa Lilomaiava, afifio Maopu, alaalatai le falesefulu o le Atogia ma le mamalu i le Alataua. Paia fofoga i Savaii, le malae o Tumua, e afio ai le afioga i le Sao ia Matautia, afio le Toafa, afio le Matua, aemaise le afifio o Maopu. Puipui le fetalaiga ia Olomasela ma le mamalu i le Taupolualii. Malae i Vaipua ma Silimalē, e afifio ai Samoeleoi, afio ai Lalomaota, Pola Puipui e Togia ma Sautuvai ma le mamalu o le itumalo. Paia lea o lou itumalo Salegalua. Ae ou te le i oo se tala i lou itumalo, e muamua ona ou momoli le agaga faafetai i le sa tulai mai i le tauaveina o lo matou itumalo i tausaga ua mavae, le tofa ia Olofiti Vaai. E le itiiti lona sao taua i le itumalo, ua taumamafa foi ma feinu, ua malie foi lana tautua, ae ona pau lava o filiga a le Atua ua aumai lenei vaitaimi, ia e fai ai au ma avefua o Salegalua. Pau lava le lagona o le faanoanoaga i le sui usufono, ia pe ua fai ma meaula ia te au my airport. Ia o le agaga lena. Ui o lea toe faafoi ia Olo lena upu, e le o au se airport. Si paia si ou itumalo, ua le mafai e upu ma le lagona ona faamatala le malie aemaise o lo outou faaeaea ua tulai ai le tagata faatauvaa. O la outou pule lea, o la outou pule lea ma lo outou faaeaea. Momoli atu le agaga faafetai. La outou tapuaiga ma la outou tatalo o le a manuia ai se faamoemoe ma se vaivai. O ou aiga i Niu Sila ma so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi nisi o le matou nuu sa aumai le sao aua le faamoemoe, ia Satualasi faamanuiaga a le Atua i lo outou agalelei ma lo outou alofa tulai. E puupuu lava se lagona i le Tala Faatatau o le Tupe, na o si mea itiiti lea ou te fia tau atu. Lau susuga i le Minisita o le Soifua Maloloina, na o se faleoti lava i lou itumalo, ua le ua mamao tele Tuasivi. A malaga mai le maliu, ia na sau le maliu e le i manogi. Faanoanoaga ia e avatu ai se talosaga i Tala o le Tupe, na o se matou faleoti lava. A o le tulaga ma le faamoemoe o Salega 2, ia ua lagolagoina Tala o le Tupe. Soifua. Malo faafetai, faafetai saunoa malamalama i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi Salega. Malo faafetai o lo o tapuai mai le itumalo e tusa ai o lou valaauina. Ia ae faamanuia atu le Nofoa e tusa o lau valaauina o lenei 5 tausaga. Ia, o lo o matala lava le avanoa, lafo atu lea i tua o le Maota pe i ai se isi e fia saunoa. Ia, tatou te manatunatu lava foi pe tusa o le faaaliga i le taimi o le tatou galuega lea i lenei aso ma le aso a taeao, ia a o le umi foi tatou te lauliliuina ai le Tala o le Tupe. Ia, o le avanoa lenei. E manatu atu pei ua autasi finagalo i le manaia o le Tala o le Tupe pei ua faatutugata le Maota. O lo o tuuavanoa atu pea le Fofoga Fetalai, o lo o maua pea le avanoa mo i tatou, ne i meaane ua tatou taulalata atu i aso mulimuli, ia ae avea ma vaega tatou te solia ai le umi o le faataunuuina o faalavelave matuia mamafatu o lo o tatou i ai. Ae o lo o maua lava le avanoa i le taimi lenei nisi o sui usufono e fia saunoa, o lo o tapuai mai outou itumalo e tusa o tatou tiute tauave i le talanoaina o le Tala o le Tupe lenei. Ia, lea itu o le Maota, le paia o le Itu Agai lau Afioga i le Sui Taitai ma le Taitai o le Itu Agai, ae faapea foi nisi sui usufono e le i saunoa. Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Fesoasoani atili atu a o lea ua ou tilotilo atu, e toatolu matou, e toalua le la itu, afai e itu tugata, tatou malolo ia e fai le tatou lunch. Ia, e faamalulu atu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e talu ai o lea ua faatu mai le lafo, e leaga e le i faaluaina le lafo. O le a tuu atu pea le avanoa i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona fautua atu, ia, ne i tatou faatutugata tulou le gagana ne i faatamatama le gagana a le Fofoga Fetalai, a o le taimi e le toe maua ma le avanoa e le toe maua. O lo outou finagalo lava e faigofie ai le tatou galuega e pei ona ou fai atu le umi lea ua i ai. O outou finagalo foi e toso ai le tatou galuega i le tulaga lea ua tatalo atu ai le Fofoga Fetalai. Tuu atu pea le avanoa ona e le o faaluaina le lafo na faatu mai e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Sagaga 3, o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga. Ia saunoa ia ua avanoa le Maota, lau Afioga. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, le paia e o lo tatou itumalo Sagaga 3, ia tapuai maia ma le manuia, lavea lou faatauvaa e faaleoina so outou finagalo aua upufai o le tatou Malo i lenei aso. Manuia lau tapuaiga. Manatu o lea ua maea ona taia se i'a a le utua ma faataatia i le taumua aua se viiga o le Atua ma le faanonomanu i le agaga o le Atua, aua o Ia na te faatonutonufolau i le tatou folauga tau amata o lenei Paeaiga Lona XVII o le Palemene o Samoa. Ou te manatu i lenei taeao, o lo outou soifua ma lou ola, o le tai o Losi e faaagaaga, ae faatoetoe i le lagi Aua o le Atua na te totofi i tatou, o le Atua foi na te faaauupegaina i tatou i lona mana. Pei ona fetalai mai o le agaga o le Atua ia Selupapelu e auala mai i le perofeta o Sakaria. Fai mai Selupapelu, e le o le fitafita e le o le malosi, a o lou agaga ua fetalai mai ai Ieova. A o le a foi le fai Salamo? Fai mai afai e le atinaeina e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. Afai foi e le leoleoina e Ieova le aai, e mataala fua e latou te leoleoina. O lona uiga, o lo outou soifua ma sou ola, tatou te manaomia le Atua i aso uma ma taimi uma. Ae ou te le i asaasaina la le tai ma ou laasia lau o le fo, e muamua ona ou muai tapui le tapu a Tupou e pei o le fetalaiga i le taotolima a le tupu o Galumalemana, ma ou vaisausauina mataia le tafaitoa e pei o le fetalaiga i le ava i utumalama aua le maualuga o le taeao ma le aso. Manatu o lea ua faavaotutui paia ufiufigata o Samoa i lenei taeao. Ou te faatulou atu i le afio ai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa, ae le gata i lea o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. E ui ina le nofoia le nofoa o Tavita, ae i ai le talitonuga o la e faafofoga tapuai mai le Afioga i le Palemia filifilia. Faatalofa ma faatulou atu i lenei taeao i le afio mai o lau Afioga i le Palemia, tainane foi Sui Palemia ma Minisita Lagolago. Faatalofa atu foi i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ae tainane le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ou te faatalofa atu i lenei taeao i le afio ai o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo, tainane foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatalofa atu foi i le paia maualuga i lau Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le mamalu o le Faamasinoga. Ou te faatalofa atu foi i le paia o Taitai o Ekalesia e fia i auauna totofi a le Atua o lo o talafaauto ia Samoa i so o se afioaga aua le Atua ma Lona finagalo, tainane foi Ofisa Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga. Afai e oo sau faatalofa i lenei taeao i paia o Samoa ua tatau, aua o paia lava ia aua Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, Aiga o Tupu, Aiga o Ee, Aiga o Nofo ma Aiga o Papa ma Aiga na Faifa, le usoga mamalu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A oo foi sau faatalofa i le Faatui ma Tama o le Manuatele, ua tatau. Mafua i se a? A lea ua poto le futiafu e tasi i Samoa i le taeao lenei. Tulouna la le Faatui o le motu ma le malu o le fale ma le autasi ma le maoputasi, o le tama faasausau a Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua ma upu i le Faleagafulu ma Tumua le motu. Tainane foi Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula po o le Faletolu. O upu ia o Samoa e amata mai Saua po o Agalega e pau atu i Malaetele po o Puletuu, na malepe ai tofiga o Samoa lele ua taoto ai Samoa i ona nuu ao ma nuu malamalama. Manatu o se laolao lelei foi lenei e oo atu ai sau faatalofa i le paia maualuga o si ou itumalo o Sagaga 3, si ou nuu pele i Aleisa, paia lava lea aua le afio o Aiga ma Tapaau, e le gata i lea o mamalu i faleupolu. Faatalofa atu foi i si ou afioaga i Leauvaa, i le paia o la lua Falagilagi, Tuala ma Sala ma lo la Maopu, tainane aiga ma tulaga o aiga ma alii susu, ae a le mamalu o lo la toalua i matua fetalai ia Tevaga ma Vaifale ma upu ia Salemuliaga. Tulouna Malaeola ma Gafoaga, o malae faitauina e faitau i ai taeao faakerisiano o Samoa. Matau atu o la e afio ai le Afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko i lau Afioga Mosese, tainane foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o talafaauto i totonu o le tatou afioaga. E fia faaleoina se agaga faafetai i lou itumalo i lenei taeao. Faafetai i la outou pule ma la outou faaaloalo o lea ua ou seei ai e ala i le tofi faipule o lo tatou itumalo. Ua uma faiga filifiliga a Samoa, mavae atu le polokiki ae tumau aiga e faavavau. Manatu foi i lenei taeao e fia faaleoina le agaga faafetai i le Afioga i le Saofetalai ia Sala Fata Pinati, o le sa seei i le tofi o le itumalo i taimi ua mavae. E le faaitiitia foi le aoga o lea tamalii o le tatou itumalo, e tele ana galuega lelei sa fai. Faafetai foi i uso foi ma tama sa matou tau siniō aua le tofi o le tatou itumalo. Taaalo a tama a o le auso, tatou o le aiga e tasi. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i nai ou uso sa matou tauva. E i ai le talitonuga, o lea tatou te saili malo aua se manuia o lo tatou itumalo ma ona tagata. Faafetai i la outou pule ma la outou faaaloalo. E fia faaleoina foi se agaga faafetai i lenei taeao i le ava ma le faaaloalo vaeane le faafofogaaga a nai ou matua o lo o tapuai mai Melepone i Ausetalia i lau Afioga Tuala ma le faletua, aemaise foi o uso ma tuafafine ma aiga. E talitonu ia, e le faaitiitia lo outou agalelei ma le agaga sailimalo. Ona ou manatu lea i lenei taeao e puni ala vaapupuu se faamatalaga ona o lea e tuli lo tatou taimi aua le manuia o Samoa ma le agai i luma. Ona i ai lea o se manatu i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua matau atu i le tulaga o le paketi o le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. Manatu e le faaitiitia, e le laitiiti la outou galuega fita sa feagai ai aua le lufilufiina ma le faasoasoaina o le tamaoaiga o Samoa aua se manuia mo Samoa ma ona tagata. E i ai foi le talitonuga o taimi ua lava le lua faasoa, o le taimi foi ua le lava le faasoa. Ae a tatou faalagolago i le Atua, fai mai upu a le aposetolo o Paulo ia Korinito, o mea ua iti o tatou lima e faatele e le Atua. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia ma le tulaga o le Tala Faatatau o le tatou Tupe, tatou tatalo i le Atua na te faatele mea i outou aao ma o matou lima aua se manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaleoina se tulaga o le i lau Afioga e ala atu i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a lo tatou Malo. O le tulaga o auala o si ou nuu i Aleisa, ia masalo o lea ua mavae atu le afioga i le sui usufono, tulou le afioga i le Saofetalai ia Sala. Na ou maua le tala e le itiiti galuega a lea tamalii i le taumafai e lau atu le suavai mo e le i oo i ai le suavai i Aleisa i Nuuauta. Peitai ane e le o toe tupu lea mea. O lea ua latou faatalitali i le suatimu tulou le taeao, aua se vaitaumafa mo latou. O ananafi, mo le silafia e lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, na ou toe alu lava i ai ou te toe savali ou te toe tietie i auala ia ma se i ou toe vaai i Aleisa i Uta, ona ou sau ai lea ma le mau mautinoa e avatu i le taeao lenei. Peitai ane, O mea ia ou te talanoa atu ai lau Afioga i le Minisita, e le o ni mea na ou faalogo i ai, o mea na ou vaai tino ai. Ua matua leaga faia lava auala o si ou nuu o Aleisa. Ae a tagatagai ia tagata soifua o lo o nonofo ma afifio ma papaaao i le itulagi lea, o le matua toatele o aiga la e afifio ma papaaao ai. E fai o le leaga o le suavai, a o le leaga o auala. O lea ou te talosaga atu ai ma le agaga faaaloalo i le taeao lenei, se i liuliu i ai le tofa i lau Afioga i le Minisita faamolemole ma le agaga maualalo. O si ou afioaga o Leauvaa, ia, na o se auala lava o lo o agai i le faleaoga o lou nuu i Leauvaa e fia faataina faamolemole lau Afioga, ona o lea e matau atu e tutusa lelei lava auala ia o Aleisa ma le auala lea e i le faleaoga o Leauvaa. Ua na o le sua taatitia ai vaeane le taeao ona faapefu faasoloatoa ai lea. E vaai ma le faanoanoa a tau fetuli mai fanau aoga i le taeao ma nai tagata faigaluega e omai faatoa uma ona faamalu o la e mama e oo atu i tai i le main road i le mea e faatali ai le pasi, ua matua palapala vaeane le taeao. O le mea lea faamolemole le paia o le tatou, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Minisita o Galuega Tetele, ia tau lava ina faataatia ane i ou autafa faamolemole e liuliu i ai le tofa i auala ma le suavai o si o matou nuu e fia faaleleia. A o le tulaga o le Tala o le Tupe i le taeao lenei, ua faamalieina ma ioeina ma lagolagoina e le itumalo o Sagaga 3. Ou te talitonu e tele mea e fia agai i ai se faamatalaga i tulaga o atinae tetele, o tulaga o faleaoga aemaise foi o eleele. Ae o le a taoto atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o Minisita e fua i ai la outou faatatau. Ae i ai le talitonuga o lenei taeao, ia o le taeao o le viiga i le Atua ma le faafetai i le Atua o lea ua tatou fesilafai i lenei aso muamua o le Fonousu a Samoa. Tau ia ina ou faapea atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Sui Fofoga Fetalai, alofa le Atua faafulu mai le lagi la lua tofa aua le tauaveina o le nofoa ma le maota o le Palemene o Samoa. Alofagia e le Atua a lua Afioga i Sui Palemia, ae le gata i lea o Minisita ma Sui Minisita, o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o le Maota i le taeao lenei, agalelei le Atua ma maua le tofa aua le faufauina mo se manuia o Samoa. Manuia le tatou Fonousu i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga Sagaga 3, faamalo tapena e tusa o le saunoaga matagofie. Ia o lea ua maua atu e le Fofoga Fetalai le tau fai alu o peni o Minisita e faamaumau talosaga a le itumalo. Ma le agaga faafetai, ia faamanuia le Atua i le valaauina e tusa ai o le faamoemoe ma le saunoaga matagofie i le tatou Tala Autu o le Tupe. Ia, e manatu o lea ua toe lava o ni nai minute tatou oo i le tatou malologa masani o le aoauli. O le mea lea, ia ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 2:00 i le aoauli nei.